Ja, ja. Kattornannguaq allalerpusi pissangavit? Naa, pissanganngilanga, asuli ingerlarusaaginnarniarlunga aalajangernikuugama pissanganngilanga anguniagaqannginnama. Aamma taarsissukunnanngimmatsigu seqineq kaaviinnarmat tuaviornianngilanga. Qanoq ingerlavisi ukioq manna? Silaqqissiooqaagut. Aamma sila eqqorluarparput, aamma arpattut nuannisaaqaat. Nunatsinni maratonimik pissartanngorniunnermi peqataasuni 189-iusuni 12 42 kilometerimut allatsissimapput. Sinnerilu takissutsinut naannerusunut agguataarsimallutik. Kattornannguaq allalerpusi pissangavisi? Uanga pissangaarnerpunga massakkut. Arpattussallu aallakaaginnaqaat. Februarimi sianerfigitippugut Aasianni maratonip aaqqissuunnissaanut GM-iusinnaannginnersoq paasiniaaffigineqarluta. Saaffigineqarnerput qujarullugu tiguarput. Taavalu Aasianni ukioq manna Grønlandsmesterskabiunissaa akuersissutaammat tamanut siuaarutiginikuuarput Aasianni Grønlandsmesterskabi takisumik aqqanermik ingerlanneqassasoq, tassuuna 42 kilometerimut Grønlandsmesterskabeqarpoq maani. Angutit maratonerneraanni Frederik Petersen Ilulissaneersoq Kalaallit Nunaanni pissartanngorpoq atorlugit 3 timit 25 minutsit 6 sekundillu. Arnani ukioq manna maratonernermi pissartanngorpoq Ajaaja Rosing Aasianninngaanneersoq atorlugit 4 timit 7 minutsit 7 sekundillu.